Halo, siapa nih? Junedi, Pak? Iya, tes line aja kok. Gimana, suara bagus? Oke, makasih ya. Bisa, Pak, ya? Sudah, Mbak. Bisa, bisa coba. Bisa coba ya? Coba, coba. Nggak coba dulu ya. Saya bisa nyoba nanti ya. Bisa, bisa, Pak. Iya. Ini ayah mau nelpon kemana ya? Ke Pak RT dulu atau ke tetangga ya? Udah deh, ini cepetan. Nya, Alek aja deh yang teleponnya, Nya. Ini kan gua. Mana? Itu. Apa? Lu mau nelpon-nelpon. Lu ingat, lu jangan sembarangan. Lu mentang-mentang udah punya telepon, lu seenaknya nelpon ke cewek-cewek lu ya. Lu Ingat juga tuh. Fitri, hati-hati lo. Nih, ini lagi nih. Yang macem-macem lo. Ntar rekeningnya, nih, pulsanya kan mahal. Lu Gila repot. ceramah mulu. Oh, apa sih? Berisik deh. Ingat, siapa yang nelpon banyak di sini harus bayar pulsa. Emang. Pulsa. Saya permisi dulu, Bu. Oh iya. Iya. Baik. Terima kasih ya, Pak. Norak. Bon. Kenapa lu? Udah. Pok, minjem bentaran, Pok. Pok, bentaran, Pok. Minjem, Pok. Mau kemana sih, ah? Ya, namanya anak muda sama telepon cewek. Udah. Nomor teleponnya berapa? Eh, lu mau telepon kemana? Lu pengen nanya gua lagi. Ya, kemana aja masa nggak nyambung. Alek aja dulu, Alek, Alek, Alek. Apa sih? Gua Apa-apa? Pada ribut. Kenapa nggak nyambung? Udah. Udah, sama. Heh. Aduh, nih Mamang juga kayak anak kecil deh. Ah, Sebentar. Halo. Mamang. Ini ruang kabelnya nggak ada. Sudah putus. Iya, udah kagak bisa. Terus kalau gue nelpon kemana? Ya kagak Ya, bisa. kagak bisa. Sini ya. Berisik banget sih. Heran, perasaan nih yang pasang teleponnya dia udah sana pergi ya. Sombong lu. Biarin. Lagi pada berisik. Gua sebentar banget. doang minjem. Udah sana. Medit amat ya. Sampai panas bener dah. Lagian. Cak.